сийлахь долу Къуръан чохь. Баккъала а хӀора бусалба стагана тӀехь фард а дина, важиб а дина, АллахӀа тӀедиллина ламаз ма ду. ХӀора ламаз шен-шен хенца а дихкина, хӀора ламаз шен-шен хенца дан дезаш АллахӀ Дала фард а дина, вайна тӀедиллина ламазаш ду вайн. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀуш долчу къематдийнахь: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة». Къематдийнахь хьесап дечу хенахь, дика Ӏамалшна хьесап дечу хенахь, уггар дуьххьара АллахӀ Дала хоттур дерг ламаз ду. Нагахь санна цо ламаз дина хиллехь, цо ламаз кхоччуш ламаз цо дина хиллехь, АллахӀ Дала ялсамане вохуьйтур волуш. Нагахь санна цо ламаз дина ца хилахь, нагахь санна цо дуьззина ламаз ца динехь, АллахӀ Дала йисина Ӏамалш къобалйийр яц цунна. И ламаз муха ду аьлча, паспорт санна ду. Нагахь санна хьоьгахь паспорт далахь, кхидолу кехаташ чекхдолу хьан, амма нагахь санна хьоьгахь паспорт дацахь, кхидолу кехатех дан хӀума дац. Иштта ду ламаз къематдийнахь АллахӀ Дала уггар дуьххьара хоттучарех ду ламаз. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خمس صلوات كتبهن الله على العباد». АллахӀ Дала фарз дина, хӀоранна тӀе даздина пхи ламаз ду дийнахь, буса дан дезаш. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано: «فمن جاء بهن ولم يضيع منهن شيئا». И пхи ламаз дийнахь, буса и пхи ламаз динарг мила валахь, «كان له عند الله عهد أن يدخله الجنة». АллахӀ Дала кхана догӀуш долчу къематдийнахь ялсаманин охӀланах вийр ма вуй. И пхи ламаз АллахӀ Дала вайна тӀедаздина хир долу 50 ламаз санна, ял язъеш АллахӀ Дала дӀадаздеш ду вайна. ХӀора ламаз массо а 10 ламаз динчу санна, ял еш дӀаяздеш ю вайна АллахӀ Дала, вайх къинхетам бина. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цхьамма дӀа а хӀоьттина жамаӀатца дина долу ламаз гӀолехь ма ду хьуна, ша цхьаъ дӀа а хӀоьттина, цо дина долу ламаз яла 107-зза гӀолехь ма ду хьуна», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь дина долу цхьа ламаз жамаӀатца хьо дӀахӀоьттинчул 107-зза гӀолехь ма ду хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀа ма доккха дика дина вайна. Вай цхьа жимма бахьана дичхьана, АллахӀа ма чӀогӀа дика дина. Вай мел дукха ял гуш ю вайна, АллахӀа жимма вай бахьана дичхьана. Цу ламазашах уггар деза ламаз, уггар еза хан Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз ду-кх АллахӀ Дала вай билгалдаьккхина долу. Амма вайн тӀаьхьара заманахь, вайн тӀаьхьара хенахь цу вай жамаӀатан кхетта йоккха цамгар ю. Цхьа масех стаг волу Ӏуьйра ламазехь, пхьуьйра ламазехь и жамаӀат ларвеш. Амма уьш дӀаболахь, цул тӀаьхьа вай юьртан АллахӀ Дала оьгӀазло йосса кхерам болуш, иштта хьал ду вай тахана дерг. Вай юьртахь доцуш, массо а ярташкахь ду и. АллахӀ Дала ийман лойла вайна и жамаӀат хьалаюзара. Амма и жамаӀат йитар бахьана хӀун хила там бу те аьлча, нахана ца хаа хила там бу, цу мел ял ю, цу мел ял ю хаахьара, мел хала далахь цу жамаӀате вогӀар хила там бара аьлла, цундела бу кхара хьехам уггар дуьххьара сайн дегӀе, цул тӀаьхьа шуна. АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь, иза Ӏуьйра ламазца дуьйцуш боху АллахӀ Дала: «والفجر», ша дуьйна ма бу Ӏуьйра хенаца. Цу Ӏуьйра ламазца дуьйна ма бу ша, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала дуьйна веана болу хӀума еза хилар, и сийлахь хилар гойтуш ду вайн АллахӀ цуьнца дуьйна баарца. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل». Милла валахь, пхьуьйра ламаз жамаӀатца динарг милла валахь, и буьйса ах буьйса яьллинчу санна, ял язъеш ма ю цунна АллахӀ Дала. «ومن صلى الفجر في جماعة», амма Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг милла валахь, «فكأنما قام الليل كله». Ша буьйсанна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц цо ламазаш дӀа а хӀоьттина, АллахӀ дуьхьа къахьегча санна, ял язъеш ма ю АллахӀ Дала цунна. Ӏуьйра ламазе хала дац иза, хьала а гӀаьттина ван а веа. Ӏуьйра ламаз дина, и дӀаводахь, АллахӀ Дала пхьуьйра ламазехь, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Ӏибадат динчу санна, ял язъеш ю цунна. АллахӀу акбар! Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра ламазе вогӀуш, Ӏуьйра ламаз ларйинчун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь дуьззина нур хир ду цунна. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «بشر الماشين في الظلم إلى المساجد». Ахь кхаъ баккха, боху Делан Элчано, боданашкахь маьждиге дӀа а лелаш, цу жамаӀате лелаш болчарна кхаъ баккха, боху Делан Элчано. «بالنور التام يوم القيامة», къематдийнахь, хӀора а саса, саса бохуш, дӀасасвеллачу хенахь цу бодане долчу къематдийнахь, цунна дуьззина нур хилар кхаъ баккха, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀей, Ӏуьйра ламаз лелаш, Делан Элчанера кхаъ бу шуна. Къематдийнахь, иншааллахӀ, дуьззина нур хир ду шуна, кхайнаш бодехь болчу хенахь. Дуьззина нур хир ду шуна, иншааллахӀ. ХӀара Жундубера дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила цунна, вайн Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى الصبح فهو في ذمة الله». Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг милла валахь, иза Делан Ӏунарехь ву, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а вон хӀуманах Дала ларвар ву, боху. Ӏуьйранна сарралц, и Ӏуьйранна юха Ӏуьйра ламаз хиллалц АллахӀ Дала ларвар ву. وأثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر والعشاء. Амма мунафикъ нахана уггар хала долу ламазаш дуй, Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз мунафикъ нахана уггар хала ламазаш дуй уьш. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء». Уггар деза долу ламазаш, уггар хала долу ламазаш мунафикъ нахана тӀехь Ӏуьйра ламаз ду, пхьуьйра ламаз ду. «ولو يعلمون ما فيها», нагахь санна царна хаахьара, мел ял ю цу Ӏуьйра ламазехь, цу пхьуьйра ламазехь, «لأتوها ولو حبوا». Текхаш баьхкина, мел хала далахь текхаш баьхкина богӀур ма бара уьш цу ламазе. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولقد هممت أن آمر بالصلاة». Шена дагадеара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀат дӀа а хӀоттийна, царна хьалха сагга а ваьккхина, цу жамаӀате ца баьхкина болу нах нехан цӀенош дагадан дагадеара шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, иццал оьгӀазвахана хилла кхин цара. Нагахь санна Делан Элча веза вай бахахь, вай Делан Элчан суннат деза бахахь, Делан Элчанна хьо мел веза хьажахь, Ӏуьйра ламазе вогӀуш валахь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь деш валахь, Ӏуьйра ламаз шен хенахь деш валахь, Делан Элчанна дукха безачарех ву хьо. ХӀоранна сатесна хуьлу вай хьаьж, Ӏумрат дан дехка. Ша долу дахар хьаьж, Ӏумрат цхьаъ вайша хир яцара те бохург хуьлу. Амма АллахӀ Дала иштта совгӀат дина кхин цхьа хӀума ду кхузахь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى الغداة في جماعة», милла валахь Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг, «ثم قعد يذكر الله», цул тӀаьхьа охьахиъна зикар доккхуш Ӏийнехь, «حتى تطلع الشمس», малх хьалабалалц, «ثم صلى ركعتين», цул тӀаьхьа цо ши ракаӀат суннат дина, и дӀаваханехь, «كانت له أجر الحج والعمرة». Хьаьж, Ӏумрат дихкинчул, цунна хуьлуш йолу ял, цу хьаьж, Ӏумрате дихкинчун ял хир ма ю цунна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏуьйра ламазе хьа а веана, жамаӀатехь ламаз дина, малх хьалабаллалц, нагахь санна цо азкарш даьккхахь, Делан Элчано боху, хьаьжжий, Ӏумрат, дуьззина хьаьжжий, Ӏумрат динчул ял хир ма ю цунна. Къематдийнахь дӀадаьллачул тӀаьхьа, вай ялсамане дахийтинчул тӀаьхьа, массо а кепара хаза хӀумаш хир ду цу чохь, тамашийна хӀумаш хир ду цу чохь. Цу чуьра гӀаш, тамашийна долуш уьш, цунах цецвуьйлуш, масийтта шераш дӀахьур ду и ша цунах тамаш бой ца хууш, цуьнга ша хьоьжуш вуй ца хууш, иццал тамашийна, иццал хаза хӀумаш хир ду цу ялсаманехь. Цу ялсамани чохь уггар хаза хир дерг, самый уггар деза хир дерг, уггар доккха хир дерг АллахӀ гар хир ду. И АллахӀ хьанна гур ву аьлла, Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь деш волчунна гур ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وأفضل الأوقات للإنسان وقت السحر, уггар гӀолехь йолу хан, уггар дика йолу хан адамана Ӏуьйкъа хан ю, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, Ӏуьйра ламазне хьалагӀаьттина йолу хан ю, уггар гӀолехь йолу хан. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина: «اللهم بارك لأمتي في بكورها». Я АллахӀ, сан умматан беркат де ахь цунна Ӏуьйре йолу хенан, беркат де ахь сан умматан аьлла, Делан Элчано дина доӀа ду аьлла. Ӏуьйра ламазе хьалагӀаьттина, цо жамаӀат ламаз дина, цул тӀаьхьа и шен болх баханехь, и цо шен болх дӀаболийнехь, и цу сарралц АллахӀ и Ӏуналлехь хир ма ву. Цо долийначу АллахӀ Дала беркат дийр ма ду цунна цу дийнахь, нагахь санна Ӏуьйра ламаз дина цо, Ӏуьйре хьалагӀаьттина, цо и къахьегнехь. Даиман аьрзнаш йийр ду вай. ХӀокху тӀаьхьарчу хенахь массаьргахь баланаш бу, массаьргахь баланаш бу бохуш. Амма и баланаш хилар дуй те, вай динан гена дойла хилар? Вай ламаш, вай Ӏуьйра ламаш, вай хенан ца дар дуй те, вай ламаш хенан ца дар дуй те аьлла, хаттар кхоллало вайн. ХӀора куьпахь маьждигаш ду вайн, даха гена дац вайн. Буьйсанаш яхъелла вайн хӀинца. Йоца яц вайн буьйсанна буьйсанаш. ХӀоран кертахь цхьаъ-шиъ машен хуьлу вайн. Ваха лиъчхьана хӀума хала дац Ӏуьйра ламаз ваха. Иццал йоккха ял ю хьо Ӏуьйра ламаз веанчун. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀ Дала цхьа а къам хуьйцуш ма вац, цара шаьш шайн синош цара хийццалц, шаьш уьш хийцабаллалц АллахӀ Дала уьш хуьйцуш ма вац боху. Нислой вай, АллахӀе дерзи вай. Цхьа къонах Ӏуьйра ламазе самаваьлла, шен ламаз а эцна, маьждиге аравелира боху. Цу хенахь боданаш а хилла, хӀинца лаьпнаш а ца хилла, хатта болу хан а хилла кхин араваьлла. Ара а ваьлла, Ӏуьйра ламазе водуш волуш, цхьа меттехь хатталла нисвелла, цигахь шарша шен охьахийтара. Охьа ма-кхеттехь, тӀера бедар бехъелира цунна, хьала а гӀаьттина. Юха а вахана, шен тӀера бедарш а хецна, цӀано а йина, юха аравелира и къонах. Юха именно цу метте кхаьччу хенахь, юха шарша шен охьахийтара. ТӀаккха а хьала а гӀаьттина, юха чу а вахана, тӀера бедар а хийцина, юха аравелира и. Ара ма ваьллинехь, цунна цхьа саг дуьхьал кхийтара, карахь лампа йолуш, карахь кагар болуш водуш вара и. Ша хьо дӀалур ву аьлла, ша хьуна свет тухур ю аьлла, хьуна царна дӀавахана кхин. ХӀора шиъ маьждиге дӀа ма кхаьччинехь, и хьуна дуьхьал кхетта волу кагар болу саг, цуьнца царна чу вогӀуш ца ваьлла маьждиг чу. Хьо чу сен ца вогӀу аьлла, хаттар дича, къонах чу вогӀу аьлла, ша хьо чу вогӀур вац аьлла. Сен вогӀур вац аьлла, бахьана тӀаьхьа хьаьжча, иза стага элира боху, ша шайтӀа ду хьуна, цундела ша маьждиг чу догӀур дац. Вай, ахь ша хьан муха валийра аьлча, шега хаттар дича, цо ша шайтӀа ву элира боху. Хьо дуьххьара араваьллачу хенахь, хьо маьждиге ца вахийтархьама, ша шарша шаршишка охьакхетийнера хьо. Хьо хьала а гӀаьттина юха вахча, хьо юха а вахана, хьайн тӀера бедар а хийцина, юха ара ма ваьллинехь, АллахӀ Дала массо а къиношна гечдира хьан. Юха а вахана, хьо юха цигахь охьатуьйхира ша. Хьо охьатоьхна, чу а вахана, юха ара ма ваьллинехь, АллахӀ Дала хьан охӀлан, массо а охӀлан гечдира хьуна. Хьо кхоалгӀа цигахь охьакхетахь аьлла, хьо нагахь санна юха охьакхетта чу а вахана хьан вахахь, хьан юьртан охӀлан гечдан кхера а делла, юха валийта ша хьо кхуза элира цо. АллахӀу акбар. Ӏуьйра ламазе варо дийцаро хӀун гойту вайна? Ӏуьйра ламазе ван гӀертахь, шайтӀо шен хир дийр ду хьуна, шен ма-хуьллу ницкъ бийр бу хьуна хьо ца вайтархьама, нагахь санна. Хьала а гӀаьттина, АллахӀ дуьхьа хьо вовхӀ ца аьлла, хьо аравалахь, ахь жамаӀате аравалахь, АллахӀ Дала хьуна гечдийр доцуш, хьан охӀлан гечдийр ма ду. АллахӀ Дала нагахь санна цхьана лайно дика дича, цунна шена дика доцуш, цунна охӀлан, цунна уллехь болчарна дика деш, цунна массарна гечдеш ву АллахӀ Дала. АллахӀ Дала и жамаӀат ларъяла дойла вайна. АллахӀ Дала хӀара ял хьаэцначарех дойла вай. АллахӀ Дала гечдойла вайн массарна.